Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere hei te ahiahi pō nei ki te Whare Pāremata ka tū te pānuitanga tuatoru, whakamutunga hoki o te Pire Takutai Moana hou. Nā te nui o taua kaupapa, koia pū ko te aronga matua o te karere i tēnei rā. Nō reira, kei ngā manu tutetute o te motu hei painga mō te mana Māori tēnā koutou katoa. Hei te roanga o te ahiahi pō nei ka tū te pānuitanga tuatoru, pānuitanga whakamutunga hoki o te Pire Takutai Moana hou. E mārama pū ai tātou ki ōna āhuatanga mai rānō mohoa nei, ka hoki whakamuri ake ki ngā pūtoi kura mahara a te reo tātaki kia kite anō ai tātou i te ara ōna tae rawa mai ki tēnei wā nei. E 22 tau e whawhai ana ki rō kōti, e porotīhi ana, e rongo ana i te whiu a te tōrangapū, he aha te aha. Koinei ngā pou hītori e tohu ana i tā Aotearoa whakamana, whakamana kore rānei i te mana tuku iho o te iwi Māori ki ngā takutai moana. Koia tēnei ko te whakapapa o ō tātou tūpuna ki te moana, Ki te whenua, ki te whenua, ki te moana. Ka tīmata atu rā tā tātou hīkoi whakamuri ake i tēnei rā nei, ki te kēhi i roto i te kōti nāna nei i hou ai ngā kōrero katoa mō te takutai moana. Nā, i te marama o Hune, i te tau 2003, ka whakaae te Kōti Pīra ki a Ngāti Apa, iwi o Te Tauihu, arā, e pai noiho ana kia tono te iwi Māori i te Kōti Whenua Māori kia āta rangahau ake mēnā kei raro tonu ētahi wāhanga o te takutai moana o tēnei whenua i te mana tuku iho o ngā tūpuna Māori. He wikitōria nui tēnei i roto i te kōti, ā, nā taua whakaaetanga ka tūwhera anō te waha kua roa rawa e kati ana, ki te pātai i ngā pātai e tika ana kia pātaitia atu. Hoi anō, nā taua whakaaetanga hoki, ka ara ake te upoko o te tōrangapū, ā, ka tere tonu tā te kāwanatanga whakatau, nō te tūmatanui te takutai moana, ā, nā tērā, ka tū ngā pihi o te Māori. I haruru te motu whānui i te tau 96 ki te tono a ngā iwi kei te tauihu o Te Waka a Māui o ā rātou tikanga ki ngā taha moana me ngā whenua i raro iho i te moana. He kaupapa i whāia e rātou nā ngā whakaritenga a te Karauna ki te whakarāhui i ngā rohe moana. Engari ko te whakahau a te Kōti Teitei i taua wā, kāhore he mana o te Kōti Whenua Māori ki te whakawā i taua take. Ko te rā nei kua whakatauhia e te Kōti Pīra kia tahuri i te whakahau a te Kōti Teitei. Mā tērā, kua rite te huarahi mō ngā iwi o te motu ki te tono mō ā rātou tikanga tūturu ki ēnei takiwā. Ko tēnei tētahi whakatau rangatira nā te Kōti. Kua tatū ināianei E kore te iwi Māori e pōhēhē kei hea pū ō rātou tika mō te taha moana me ngā whenua kei kei raro i te moana. Ko roa te Karauna e pahupahu ana ki nā rātou ēnei rawa. Ināianei kua mōhio rātou. Nō ngā tau 50 o tērā rautau, i tonoa e ngā iwi o Te Rarawa me Te Aupōuri ō rātou tikanga tūturu ki Te Oneroa a Tōhē, engari nā Te Kooti Teitei anō i haukoti i te haere o taua tono ki mua i te Kooti Whenua Māori. Nō tēnei rā, kua whakakāhoretia tērā whakahau e te Kooti Pīra. Mō Te Oneroa a Tōhē, ka harikoa, ka harikoa pēnei nei, I whēkē o tātou mātua kia tika tēnei i roto i o rātou wā, nō tāua te Māori te whenua nei. Engari i tēnei rā, i te āhua nei, kua hoki mai ki a tāua. Kua turi ngā taringa a te Karauna ki ngā hiahia a te Māori mō ngā take e pā ana ki te moana, engari nā te whakahau a te Kōti Pīra i te rā nei, me kōrero marika te Karauna ki te iwi Māori i ngā take katoa e pā ana ki a Tangaroa. He rā tino hirahira te rongonga ake i tēnei pānui kua puta mai. Dean Nathan, Te Karere. Hoi anō rā i te iwi i te Mei o te tau 2004, ka pakaru te riri ki ngā huarahi o te motu, ā, e hia mano i hono ki te hīkoi ki Pāremata. Ko ngā kuia, ngā rangatahi, ngā whānau, nō ngā iwi katoa, e hīkoi tahi ana ki te tautoko i ngā tika o te Māori ki te takutai moana. Koia hoki tētahi o ngā porotēhi nui a te Māori mai rānō i te hīkoi mō te whenua i te tau 1975. Ā, ko aua tohu anō rā, ko te kotahitanga, ko te muhumuhutanga, ko te pūkeketanga. Koinei te wā i rerekē ai te tōrangapū Māori haere ake nei. Rū ana te whenua ki te upoko o te ika i te ata nei i te taunga mai o te manomano Māori i hīkoi mai te nuku o te whenua mai i ō rātou wā kāinga, hei tā ō rātou māngai, kia tae ā-tinana mai rātou ki te roro o te whare paremata, ki te kī ā-waha atu ki te kāwanatanga. Tautoko i te kaupapa o te rā, arā, te whakahēngia i te, i te pire a te kāwanatanga. Kei te haere tahi mātou ki te tautoko. Tata ki te ruawi ki te tira o ngā kaihīkoi e takahi ana te mata o te whenua, kia whakarauika mai rātou ki raro i te maru o ā rātou haki ā-iwi me te tino rangatiratanga. Ki te kī atu ki te kāwanatanga hei ā ō rātou kaikōrero anō, he raupatu kē tā rātou pire takutai moana. Ki te whakaatu ki te kāwanatanga horekau mātou whakaae ana ki ō rātou ture e mahi nei ki te whakature ki runga i a tātou. I haramai ki te tautoko i a Taria. Ā, hono rā, i haramai ana rā ki te tautoko hoki i te karanga a te iwi, a te iwi whānui puta noa i te motu nei. Kia haramai tātou ki mua te whare pāremata nei, ki te tuku i wā tātou taonga ki tēnei, me kī ake ki ēnei ō pukokohu ana, nei. Ki te kaha tonu mātou ki tēnei take. Āe. Ki te tautoko i te iwi mo te whenako i wo tatou whenua. E whā ngā huarahi i takahia mai ngā ope hīkoi kia tae mai rātou ki Pōneke I te wiki kua mahue ake nei, te tuatahi ko tērā mai i Te Hiku o Te Ika, tuarua mai Te Tai Rāwhiti ki Kahungunu, Wairarapa ki Pōneke, tuatoru ko tērā mai i Taranaki ki Wanganui, Manawatū, te tuawhā ko tērā mai i Te Waka a Māui ki runga o te moana o Raukawa ki Pōneke. E whakapaetia ana koinei te whāia o ngā hīkoi katoa mō te motu. Ruarua rā noa iho i muri i tērā hīkoi e hoa, te taenga atu o tērā hīkoi ki te whare pāremata e hoa mā. Ka whakatau a Tariana Tūria kia rihaina ia i te Rōpū Reipa. Ko te ture takutai moana nā rātou nei i whakatū te take. Nā tana whakawhiti i te papa ka tangohia ōna tūranga minita i a ia. Engari nā tērā mahi āna ka whānau mai he tōrangapū Māori hou, arā ko te Pāti Māori. Ko ōna tūāpapa ko te tino rangatiratanga me te whakamarumarutanga o ngā tika o te Māori. E whitu tau i muri iho, i te tau 2011, ka tū he ture takutai moana hou hei whakakapi ake i te ture o mua. He ture e whakawātea ana anō i te ara ki ngā iwi me ngā hapū kia āta rangahau rātou i ngā kōrero e mana ai i a rātou ō rātou tika tuku iho ki te takutai moana. Kua mana te pire takutai moana hou. Hone Harawira. E kore taku wairua e whakaae. Engari auare ake, e 63 i whakaae, e 56 i whakahē. This legislation is discriminatory, it's racist, it shouldn't have proceeded and the Māori Party should have voted it down. It hasn't been easy and so we've, we've reached at least the end of this journey. Engari mō ngā iwi Māori kātahi anō ka tīmata te hīkoi ki te whakamana i ō rātou mana tuku iho ki ngā takutai moana. Well, I've had indications from a number of iwi that they will seek to test the, uh, the legislation and good on them. Mō ētahi iwi e kore te taiepa teitei e ekea e rātou. Piki ake te taiapa nā ngā hiahia o te iwi, kai te pīrangi rātou kia whakahokia ngā takutai moana ki te iwi. Kāore e taea. He tāone kua tipu. He wāhi mō ngā, ngā kaipuke, ā, me ngā hōtera, me ngā Māori pāmu ana. Nā, ko riro te whenua ki ētahi o rātou, kāre e taea ki te tango tēnā, ā, takutai moana mai rātou. E kī ana te kōrero, waiho mā te waiata hei whakapapa pounamu anō ngā takutai moana. Joe Glenn, Te Karere. Hoi nō reira e te iwi, ko tētahi kua aua atu e whawhai ana ki tēnei pire takutai moana o te wā nei, ko Huhana Lyndon o Ngā Kākāriki, nō reira, mihi ana ki a koe e te tuahine, tēnā koe. Tēnā koe Te Manahau, otirā, tēnā koutou e te motu. Ā, he rā taumaha tēnei mō tātou te Māori, he rā pōuri hoki tēnei mō tātou te Māori. Ka tū rānei koe ki te kōrero ā te wā o te pānuitanga tuatoru Huhana, ka mutu ki te tū koe, he aha ngā kōrero ka whakatakotoria atu e koe hei roto i te roanga o te ahiahi nei? Tuatahi ka mihi atu ki a Te Karere mō ērā whakaaturanga maumahara ki te roa o te whawhai me te totohe o te iwi Māori mō te mana takutai moana. Hei te ahiahi pō nei, ka tū mātou, ngā mema o te āpetihana ki te tohe tonu mō te rangatiratanga o te iwi Māori, mō te mihi atu ki te petihana ā, i kawea a Reuben Taipari, a Hone Harawira mā ki mua i te Whare Pāremata i tērā wiki, ā, kō atu i te 15,000 ngā, ngā tohu. Ā, anō, me te mōhio, hei te pō nei, ka tahutahu ngā ahi o te iwi kāinga, ā, i tēnei pire e tūkinongia ana e Te Tiriti o Waitangi. Nō reira, koia mātou, ngā mema o te āpitihana e whakawaha i ērā o ngā nawe o te taimaha, o te rikarika o te iwi Māori ki mua i te aroaro o tēnei kāwanatanga ūpokotoru. Nō reira, he aha te aha ka hua ake hei te roanga o te pō nei, huhana i a koutou ka wānanga, ka taukumekume, ka tohetohe i tēnei pire hou nei, he aha ngā āhuatanga ka hua ake ki ō whakaaro, ka tū rānei te puehu, kei te kāwanatanga rānei ngā nama e puta ai te ihu o te pire, He aha ngā āhuatanga ka hua ake ki ō whakaaro? Āe, tātou mā, ā, kei te taha o te kāwanatanga ūpoko toru nei, ā, ngā nama, ā, ngā, ngā kaute, ngā pōtitanga kia mana ai, ā, tēnei pire e takahia ana i te mana o te Māori, ā, ki ōna papa moana, ki ōna, ā, ki ōna rawa, ā, ki te takutai moana. Nō reira, ko ngā mahi o te āpetihana, ā, ko te whakawaha, ā, i ngā āwangawanga, i te mamae o tō tātou iwi ki roto i te Whare Pāremata, kei wareware te kāwanatanga i te, tēnei kaupapa e tūkinongia ana i tēnei te ara whiti o te iwi Māori ki tā te kāwanatanga, kua pakaru, kua pakaru, Āe, kei konei ahau e, e hanga rikarika ana ki ēnei, engari e aroha ana ki taku iwi. Ā, nā te mea, kua kawea e rātou ngā kerēme ki mua i te Kōti Teitei, kua kawea, kua whakatau te Kōti Teitei i te whitu o ngā whakataunga mō te iwi Māori, mō te mana takutai moana ināianei, mō te kore, mō te koretake noa. Nō reira, āe, ka pēnei ahau ināianei, me te aroha ki tō tātou iwi Māori. Ehara i te mea kei te takahi noa iho te kāwanatanga i te mana o te Māori, kei te takahi hoki rātou i te mana o ngā kōti, nē, i roto i tā rātou whai kia puta te ihu o tēnei pire hei ture. Engari kia hoki anō tāua ki te kōrero mō te, mō tō tāua iwi Māori, He aha te pānga ki a tātou, Huhana, mēnā ka puta tēnei pire? Kāre e kore kei waho ētahi o tātou whānau, kāre e tino mārama ana he aha te pānga ki a rātou, nō reira, ki te puta te ihu o tēnei pire, he aha koia te pānga ki a tātou? Āe, he pūnaha hou ka puta, ā, tētahi ara hou nā tēnei kāwanatanga ka puta e pā ana ki ngā take takutai moana o te iwi Māori. Ā rātou kua whiwhi i tētahi whakataunga i te Kōti Teitei, kua whakakorea. Nō reira koia te wānanga ki roto i ngā kaikerēme, ki roto i te iwi kāinga, me ahu pēhea? Me haere anō ki roto i te Kōti Teitei, whawhai i tēnei whawhai, rapua ake, hahau ake i ngā kōrero kua whakatakoto ki mua i te kōti, he nui ngā pātai, he nui ngā āwangawanga. Ināianei, ko tētahi mea nui e tātou mā, ko te pōti hei te tau e tū mai nei. Kia, kia pōti, ā, kia panga wēnei ki waho i te kāwanatanga, kia whakatikatika i tēnei pire kia mana ai tō tātou pānga ki te takutai moana. Mihi nui ana ki a koe e te tuahine, kua ora katoa te karere i a koe i tēnei rā. Kia kaha koe, ā, hei roto i te roanga o te ahiahi pō nei, ā, i a koe ka tohe ki tēnei o ngā pire weriweri nei, ki te pire takutai moana. Mōhio nau, e āhua moumou tēnā kōrero i te mea, kei roto i a koe tētahi puna o te kaha e kore e mimiti, engari, kia kaha tonu koe. E mihi ana ki a koe Huhana, tēnā koe. Tēnā koutou e te iwi, kia kaha mai tātou. Kia ora. Rawe, rawe te korero ki a Huhana Lyndon o Ngā Kākāriki, tētahi rōpū e tino whawhai ana mō tātou tika mai rānō ki ngā takutai moana, otirā ō tātou tika mai rānō ki te aha atu rānei i roto i tēnei whenua taurikura o tātou. Hei muri ake i ngā whakatairanga e kare mā, ka haere tonu tā tātou wherawhera ake i ngā kōiriiri me ngā kōnekeneke o te pire Takutai Moana. Hoki mai anō ki te karere, hei te ono karaka a te pō nei, ka tīmata te pānuitanga tuatoru o te pire takutai moana, te raupatu nui o te hia tau, he ai ki ngā kōrero a ētahi. Hei taua wā anō rā hoki ka tahu ahi ngā iwi me ngā hapū i ngā takutai moana o ō rātou rohe, kia mōhiotia ai ō rātou whakahē, ō rātou mana mai rānō ki aua taonga. Ko Francis Galton te kaikōkiri i te kaupapa Burn the Bill, ā, ka tahuri atu tātou ki te kōrero ki a ia ināianei. E mihi ana ki a koe, e te rangatira, tēnā koe nau mai ki te karere. Tēnā rawa atu ki a koe Scotty, otirā koutou nā kaiwhakarongo, kaimātakitaki o te hōtaka nei. Tēnā koe. E hoa, nō hea tēnei whakaaro kia ara ake ai te motu ki te tahu i te pire Burn the Bill? Nō hea te whakaaro mō tēnei kaupapa? Āe, ahu mai ana tēnei whakaaro i taku ngākau mō taku iwi. Taku iwi e noho taha moana ana, e whakaaro roa ana mō tēnei pire e whakapēhi nei, e whakakore nei i tō mātou nei hononga i tō mātou nei wāhi motuhake ko te moana tērā. Ā, i, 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 i ahu mai anō hoki i ngā whakawhitinga kōrero o taku iwi, o aku hapū, ā, e noho taha moana ana. Āe marika. Ki ō whakaaro, tokomaha ka tautoko i te kaupapa tahu i te pire Burn the Bill, ā, hei te ono karaka a te pō nei. Ki, kua rongo kōrero koe, tokohia ka tae atu ki tō rohe ki te tautoko i te kaupapa? Ā, ki runga i wā mātou nei chat groups, ā, tokomaha nā, nā tangata i tukana mai ki te kotahi chat group, ā rātou nā ake pānui, kia kite ai ngā hapū, ngā iwi o ā rātou nā taku taimoana, ana, haramai ki konei, ko mātou tērā kai tō mātou nei rohe o Tauranga, tō mātou nei rohe o Piwania, tō mātou nei rohe o Piapia, ko mātou katoa kai te hui ki ngā taha moana. E 40 haora te roa o tēnei whakaritenga. Nā reira he horo te, he iti te wā mō te hakarite. Engari mā te ngākau me te hinengaro kia kaua e noho noho puku, kia kaua e noho noa iho i te āhuatanga o tēnei pire, me puta ki ngā whare, me haere ki te taha moana, me kōrero ki ngā ngaru. Kia rāngona kau ake ana i te ao i wā mātou nei āwangawanga nui, taumaha nui, wēnā whakaaro katoa. Ataahua, ataahua wēnā kōrero. Nō reira, e mōhio ana te hunga e mātakitaki ana i te karere i tēnei pō nō hea te whakaaro, mōhio ana rātou tokomaha ngā tāngata ka tautoko i te kaupapa. Engari he aha ō tūmanako? He aha ō tūmanako mō tēnei kaupapa tahu i te pire Burn the Bill? Ko te tino tūmanako kia kite rawatia te kino o nā whakarerekētanga, kia kua karanga atu ki ngā hapū kia muramura pai ngā kāpura ki ngā takutai, ki ngā papa Māori, āe, hei tohu whakahē, hei whakaaraara hoki ki te ahi kā. Ko mātou tērā, ko te, te kaha o te ahi kā tērā e muramura ana, nā, kia kite mai, kia raono kau ake i, i te ao. I, i wā mātou nei āwangawanga. Mm. Ka tau te pire ki te Pāremata a te pō nei, ki ō whakaaro, he aha te pānga ki a tātou te Māori mēnā ka puta te ihu o te pire hei ture? Ka raru pēhea nei tātou te Māori i tēnei pire ki ō whakaaro? Ah, ko te take o te tahuna, te, te pire eh, whanoko tāhae nei, horekau mātou e aro ake ana ki ngā tuhina ki runga i te pepa. Kua huri tuara mātou ki ngā tohutohu o rātou tērā kāwanatanga e meinga mai ana ki a mātou, anei te ture hou, horekau mātou e aro ake ana. Tēnā koe, tēnā koe. Āe. Tēnā koe e te rangatira, e mihi nui ana ki a koe, e pai te whakarongo ki a koe, e whakamārama mai ana i te ahunga o te kaupapa, i te āhua o te kaupapa, me ō wawata, ō tūmanako mō tēnei kaupapa a te pō nei, āe, me taki haere atu tātou ki ō tātou takutai moana ki te tahutahu i ngā ahi, kia mōhio ai te kāwanatanga nō wai kē te takutai moana. Ka mihi ki a koe Francis, tēnā koe. Tēnā rawa atu ki a koe. Tēnā koutou. Kia ora. Kia ora. Kāti hae te iwi, hei muri ake i ngā whakatairanga ko ngā huarere o te wā. Kia mau tonu mai. Hoki mai anō ki te karere e haere ake nei ko ngā tohu huarere mō āpōpō. Kāti hae te iwi, koinā tā te karere i tēnei rā e mihi ana ki a koutou e mātakitaki tonu mai nei i tēnei hōtaka tautōhito ā tātou ia te rā, ia te rā. Huri noa i te motu ngā manaakitanga o te wā. Kia ora huihui mai tātou katoa, tūrou parea, tūrou Hawaiki.